No, los vivos. Ajá. Ay, ya estaban grabando. Ajá. Hola amigos. Ay, no. Continuamos con un video más. Hola, dice mi mamá. Hola. ¿Quiere unos Vas a besos? trabar tu guantecito. Besos. Méteselo. Ah, sí. Eso, papá. Tire. Ah, hola. Te lo voy a meter. Les contamos que el día de hoy vamos a organizar No se ve. una pequeña fogata. Fiestecita. Y pues ahorita nos vamos de compras. Dani, nos relajamos. Nos relajamos. Vamos a hacer una pequeña fogata. En el canal de la Dani pueden ver unos videos que ella está haciendo para... Ay, ahorita voy a hacer aquí porque como ya no van a ir allá. Vamos a hacer va a ser unos videos para comer ahí. Algo va, entonces ahí los pueden pasar viendo al canal de la Daniela. Y pues nosotros ahorita con la Shani nos vamos a ir de compras. Y vamos a hacer una fiesta de colores. También una Como fiesta no de tenemos muchos amigos, vamos a incluir hasta nuestros hijos con las cositas de colores. Vámonos pues muchachos. Yo tengo ¿Quién va a a... ser el negro? ¿Cuántos hijos tiene la Jenny? Dice. $5,000. ¿A vos quién? Una fiesta con tus sobrinos. Con mi familia hago una gran fiesta. Llamarle a tus hermanas que quieren venir a la Les voy a decir. Traigan comida, porfa. si quieres llamarles para así comprar las gaseosas. Pues, nada. Buenas. Ya vamos a hacer las compras respectivas. Vamos así a comprar cosas para chuchear. Hoy sería bueno, habían ido a comprar chuchitos. Pero hoy es lunes, no creo. Hoy que lunes, hay, ¿no? Pero ahí hay mucho. Aquí. Vamos llegando a la... Bueno, llegamos a la tienda. Y Jeremy ya se quiere bajar. Jeremy, ¿qué pasó? Es que ese triciclo está calidad porque tiene más seguridad, ¿va? Sí, jefe, no se mira nada. Venimos aquí a comprar. Ya sabe que ahí se sienta. Nos vamos a llevar así. Ay, Jeremy, no, así no pasa. Así. Eso no se come, tú no puedes comer eso. Quiero unas golosinas así como... De querer quieres un montón. ¿Qué pasó? Unos... dame, vamos a ver. Yo, la Dani, la Andrea, ¿Y si llega tu mamá? mi mamá. Porque siempre ¿Tus llega. hermanas cuántas? ¿Cómo se llama? Pero la más que se viene es la Chela. Solo una. Saber si está la Lisette también. Si no viene la Lisette. 8 de esos, Dani. Digo, yo solo así. Yo comía eso que... Y luego, Entonces dame de lo demás así. así surtidito. Pensate en tu triciclo, en ese triciclo. Golosinas. Gaseosas. Jacqueline, hoy te miras diferente, ¿va? ¿A qué? O sea, tu rostro y ¿cómo es tu rostro? O sea, como que aclaraste tu piel, algo así se te ve. Es el maquillaje más. O sea, vos me tenías que decir, es el cuidado, mamita. Ay, muchachos, no siento mi cuidado. Miren que voy a comer ahorita. Sí. Me voy a llevar 5 gaseosas de diferente. 5 digo yo, 8 gaseosas de diferente sabor. Jenny, si quieres venir de este lado. ¿Dónde va a vender, señor? Ay, ya me Las que usted quiera, señor, llévensela, que todo es suyo. Yo digo que a la mayoría le gustan las cosas, ¿no? Sí. Pues desde a mí eso me gusta, a todos a mí nos gusta. Ay, le tengo que llevar un jugo a mi hijo. Sí, porque él no toma gaseosa, usted.
Y la verdad que es bastante asombrante que ayer que le digo yo a la Eklin que todos los jabalíes es el único niño que no toma gaseosa. Ajá. Dile, pero cierto, dijo. Sí. Ay. ¿Qué más vamos a hacer? Más. Yo digo que sí. ¿Qué se te antoja, Yacane? Una sopa laqui. Hay que llevar una sopa. Dame una sopa laqui de pollo. Dame unas 3 mejor porque tal vez a alguien más se le antoja. Sí, porque uno nunca sabe. Sí, ¿Quién cierto. se le antoja? ¿Y a qué se debe esta fogata? A la distracción humana. Pues decir, ya no a la tecnología. Ya no a la tecnología y grabando. No, pero o sea que o sea, es dialogar con las personas, cómo estás y todo. No es como que estés chateando, como que las personas estén ahí presentes. Dame una bolsa. Vaya la bolsa, dale, nene. El pan no. Vieras que mi papá como no daba pan con mía. En cambio, ella se acostumbra a comer el pan, pero con gaseosa. Mira. Son mentiras, son te voy a pagar. No, vos le echan un regalo. Pero va a llegar quizá con mis cosas así como que a veces tengo ganas de comprar algo y no tengo ganas de ir a traer pizza, entonces solo digo, bueno, tráeme eso. Y pues, Ajá. ¿cuánto sería? Ya que le Vamos a regalar necesito. una coca a mí, ¿cómo se llama? ¿A tú qué? ¿Cómo se llama? Tu fiador. A mi fiel. Ajá, bien. ¿No tiene con qué destapar? Bien. Destápeme esa coca. No, Va. Hola, pero mira cómo está esa coca bien. Bien fría. Ahorita me lo voy a tomar. ¿Qué vale? 5 vale. ¿Qué pasa si me sale? Ahí me lo apuntaste. Tenga, Va. Bueno, ya hemos llegado a la casa. Bueno, entonces aquí invitamos a mis hermanas para que vinieran. Vino mi hermana Griselda. Nos está ahorita acompañando. Ahorita nos está apoyando en a juntar el fuego. Y mi hermana Lisette está ahí saludando a Andrea con el bebé de Dani. Ahí están platicando un ratito. Mientras nosotros aquí avanzamos en la fogata. Nosotros es primera vez que estamos en una fogata, bachera, porque no... Ah, pero así convivir así de... Ajá. Entonces para nosotros es primera vez. Y solo íbamos a hacer nosotros, parece que va a venir al ratito la Roseli. Pero de ahí me dijo la Eklin, ¿por qué no decía a tus hermanas? Me dijo, de repente vienen. Vaya, le voy a decir, le dije, ajá, para que haya más así como que ambiente. Me dice, va, está bueno, le dije, yo le voy a llamar. Y le llamé y vaya que estaban ahí. Mi mamá contestó y les dije, me dijeron que sí. Sí, es bonito venir a convivir así con ellas, porque con ellas nos conocemos así. Tal vez anteriormente no veían el video, pero sí nos hablábamos así como que adiós y así. Y nos han invitado a los cumpleaños que ellos hacen. Como mamá tiene amistad con doña Cristina, ¿va? Ya tiempos Que se conocen. ¿va? Y una amistad larga que ha tenido mi mamá con doña Cristina también. Sí. Y hoy es calidad porque se miraban que iba a llover todo el día, ¿va? Ah, sí, estaban nublados. Y gracias a Dios que en la mañana sí estuvo lloviendo, de ahí ya se calmó el agua también y se aclaró bastante. Lo bueno es que doña Regina tiene leña seca. Por eso luego ardió y con un par de desechables también. Ajá, y hay desechable para poder juntar el fuego y... Ya cuando ya están todos ya hay buena brasa ya. Sí, y va a ser bastante bonito. No quisimos, lo íbamos a hacer en otro lugar, pero lo dio miedo porque solo nosotras íbamos a ir. Y me dice la Jacqueline y la Dani, ay no, mejor la hagámonos aquí, dice, porque allá... Porque ahí quiere más personas y más ¿cómo les explico? Más tienen que invitar así como Hombres. Ajá, porque como... segura. Ajá, porque quiera o no, a uno le da algo de miedo así estar en
en lo solo, pues, porque allá donde vamos a ir está algo solito, entonces mejor, le dije, mejor hagámoslo aquí, queda más bonito y está al alcance de que todos nos vean y estamos cerca de la casa. Todo lo hicimos aquí y por eso estamos aquí ya juntando el fuego. En lo que Dani y Jacqueline pues están preparando algo para convivir, esperen ahí, vayan a verlo en el canal de Dani. Ahí van a estar ustedes viendo qué es lo que vamos a compartir aquí con mis hermanas, con Jackie y Andrea. Parece que va a venir también Rosel. Bueno, el fuego ya encendió, miren. Jeremy, venga a soplar aquí, ve. Jeremy está soplando. Sóplale, sopla porque sí, mire, no quiere arder el fuego. Sopla, pues sí. Más cerquita. Jeremy está tratando de encender la fogata. Hanelin, hace decirle. Sóplalo, nena. Sí, sóplalo. Ala, no, chichi. ¿Y usted ya ha participado en una fogata, André? No, es primera vez que... ¿Primera vez también? Sí, primera vez. Jeremy piensa que es una fiesta. Soplándolo Es está. el pastel como aquella vez que la Dani llegó a los 20, creo. Él estaba soplando el pastel. Te vas a quemar. Mete la mano en el huevo. Nosotros también es primera vez que vamos a participar en una ¿Sabes qué? fogata. Sería bonito también ir a acampar, güey. ¿Pero en dónde? Eso Ay, sería, cuidado con mi hija que se para ahí. eso sería el punto en donde. Ay, cuidado vos, pastel. Como pastel me vas a quedar ahí. Sí, de lejito se sienta, papá. ¿Aquí ven? Papito dice. ¿Aquí ven? ¿Aquí sentate, ven? Sentate aquí, ven. Ah, pues ¿Qué? cantemos. Ah, pues cantemos. La lechuza hace. ¿Ah? Aquí lo tiene la chela. La vaca Lola, tiene cabeza y tiene cola y hace... ¿Cómo hace, Jeremy? Es que él solito hace. ¿Cómo hace la vaca Lola? Él quiere que lo suelte, muchacho. Es que está... Bueno, entonces hemos llegado al final de este video. Esperen los Sí me da miedo siguientes. es el juego. Y vayan a ver ahí en el canal de Dani, que también ella va a estar subiendo unos videos, ¿verdad, Jacqueline? Ujú. Entonces Pues no. nosotros aquí estamos subiendo otros. Exactamente. Y así que es una serie de videos. Nos vemos hasta la próxima.